Ba nzolo o Kristo Yesu, ndedi nzolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bon bwa wenge di mala o langa o kalata kinge nya boso bepasi dôme na dibuwa mwemba mulonde samba. Nde na di malangamo esele biso dilonge mebwe ya beba na mwalalo na miba noko pon mwenge mwa penya. Noko pon mwenge mwa penya ose sakingasu na malongo mona mutan pandi sese salao pandi sese salao mosa ngwam na kinge neme dilongo longela lese pandi sese salao. Alléluia. Kinge nyaboso bepasidom na dibwa mwemba samba otenetila bena nde angela Yehova eta etimba ngedi ni pepe etapamo ekwalana teme ode ebanja londo le wa bwaba jita. Amen. Ba ndolo o Kristo teme ode ebanja londo le wa bwaba jita. Yende malea malea oda angel nyeno obola mtopieda mudi Elia o nyola dalao ebanja londo le mobwaba. Man malea ma pula nde okwala na dimenela da lende bupisane ebolo. Dimenela da lende bupisane ebolo. Nyanyena moto adate anga me mpe bia omene mo kopsa na ebolo ye na ye ya. Yana ebolo nde emabole moto epolo osia na bolane da amadano. Odedi te jita obole bolo bosadi wawongise nde nyolo nde osambwele pemo na maboa. Jombo te boamu dimende jenena jita lasu lena jande basango na banyango ba mamboa babene so na ngudi ojombo ya bamo mene dita dida kwa dimene lena disita didonga me mbiso nde nikapende ditano dibene maloko jita na bebolo jita onyola misisa masu. Nini wenge jabene no epolo owele da na nyo monde kokola msisa pe di manyangano nyanyena ni mbata tambu otete na si kokola misisa e matese nde biso oboso bwa maboa nyai na nyai. Odijanda nde tombwane oni ndio ombade yobo na matuteleno bo na bane na Ɓá bíye ónyólá njé e mōmbwɛyɛ́ tambú dimɛnɛ na nyay á ɗá ɓá maɗánɔ́ tɔ dí maɗánɔ́ ná dí ɓɛ́n ndé númé na eɓoló yéná dí māɓolanɔ́. Óyéna eɓoló na prálanga tóɓótóɓó kɔ́kɔ lá misísá. Na yikɛlɛ bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ná dîn kɔ́kɔ lá misisá dí malatɛɛ́ tɔ dí mamɛnɛbɛɛ́ na tambú dí manɔŋgɔnɔ́, dí mǒŋgwánɛ́ bisɔ́ ná njé yéná yé mbatá mawɔ́ŋgí dí bíyenɛ́nī má mabúsanɔ́ bisɔ́ manyólo, ndé búka na níka, manyólo máwɛlɛ́ kénja na ɓɛ́ na kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ónyólá ɓénɛ́ ɓeɓoló ɓé pɛ́pɛ̄ é ɓɛ́ ɓé yoɓo é ɓɛ́ ɓá mudí. Moto na moto nu masóisɛ́ ɓeloŋgi nyɛ ní ɗoŋgámɛ́ na ɗá ó dimɛnɛ, a wɛlɛ́ pɛ́ ɓɛ́ nyay á janɔ́ epɛnyɛ́ ó póndá muká búka núnɛ́ nú pɛ́pɛ̄. Papá lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ a ɓwéye bisɔ́ ndedí ná dí wɛlɛ ó jálea ná dí ɓóŋgwe manyólo ó kaɓwam. Amen. Na maɓolá ndé wǎ masó matetɛ́ ónyólá búnyá, ónyólá ewɛyá loŋgɛ́ na nyóla eyalá áŋgɔ. A ɓéá bisɔ́ ná dí nɛŋgɛ mɔ́ ónyólá loŋgɛ́ lásu lá búnyá tɛ́. A ɓéá bisɔ́ tetɛ́ ná dí jepɛnyɛ́ ónyólá jalá ɓwǎm̀ lá manyólo másu lá milémá mású na lá mudí mwásù. A ɓéá bisɔ́ nde tóɓótóɓó mikúsa na ɓána ɓá nyué, nde tóɓótóɓó mambóa másu, nde tóɓótóɓó ɓembón ɓá mwembá mɔ́ŋgɔ na dí nɔŋge póndá ónyólá jalá sú lá ɓwǎm̀ toŋgoya na njé dí maɗánɔ́ nde na kɔ́kɔ lá misisá. Yá wá ɓee bisɔ́ bôn búnyá, diá lá lɔndɔ lá pényá, diá lá eɓoló lá pényá sí kɔŋ, ndé na taŋgá lá lɔndɔ lá pényá ó Klísto Yésu saŋgó. Amen.